kuidas siis ikkagi see meie e-hääletus riivab seda hääle salajasuse põhimõtet niimoodi, et iga valija saab tõendada, et kelle poolt ta oma hääle andis? Et tegelikult ei ole selles midagi nii väga keerulist, et sisuliselt ei ole ju vaja oma e-hääle tõendamiseks teha midagi muud, kui see hääl kuidagi järgustada. Ja kõige lihtsam viis seda teha on ilmselt teha pilti valijarakendusest sel hetkel, kui ma oma hääle annan. Ja siis loomulikult tekib küsimus, et kas see on siis nüüd piisav tõend. Sest et valija võib ju uuesti hääletada näidata vana pilti. Ja isegi kui siis valija tõendab, et see on tema see kõige viimase häälepilt, siis alati võib tekida küsimus, et kas see pilt on autentne, kas see ei ole muudetud. Ja lõpuks võib tunduda, et need tõendid ei ole piisavad, et oleks vaja paremaid tõendeid. Aga need paremaid tõendeid pakub õnneks meie ametlik e-hääletuse protokoll. Ja siin ekraanil ongi siis nüüd näha üks logi, see on minu ID-toimingute logi, kus on siis näha, millal ma olen andnud digiallkirju. Ja e-hääletuse puhul siis on niimoodi, et iga hääle andmiseks on vaja hääle allkirjastada. Ja selleks, et anda allkirja, tuleb kontrollida, kas allkirjastamise sertifikaat kehtib. Ja selleks tehakse päring sertifitseerimiskeskusse, mis siis need päringud logib. Ja see logi siis võimaldab siin tuvastada, et millal täpselt on tehtud siis neid päringuid, mille alusel siis on lubatud mul seda digiallkirja anda e-häälele. Ja siit siis selgub, et see muster, et kuidas ma siis seda e-häält annan, see on alati sama. Et kui lähemalt vaadata seda, siis siin logis on näha, et ma kõigepealt siis autendin ennast, siis läheb mõnikand sekundit aega. Pärast autentimispäringut tehakse siis allkirjastamise sertifikaadi päring ja siis antakse allkiri. Ja siis see ongi see e-hääletamise protseduur. Ja kõikidel nendel kontrollidel on siis ajatemplid juures, mis võimaldab täpselt kindlasti teha, et millal ma siis ikkagi selle e-hääle andsin ja kama mul selleks läks ja edasi. Ja lõpuks on võimalik siis ka vaadata, et millal toimus viimase e-hääle andmine. Ja minu puhul on siis 1. märtsil 2017. Ja pärast seda siin on näha, et siin on toimunud juba muud asjad hoopis hiljem, üldse mitte sama suuse mustriga ja mitte samade IP-de pealt. Sellega siis on võimalik niisuguse ametliku logi põhjal, mille ma saan sertifitseerimiskeskuselt isikuandmete päringud vastuseks tõendada, et missugune oli minu viimane e-hääl. Nüüd, mis on veel tõendamata, on see, et mis oli täpselt selle e-hääle sisu. Et ma olen siia kõrvale kirjutanud küll, et mis selle sisu oli, aga ja siin on ka näha, et see on jah, teatud härrasmees reformi erakonnas, kellele ma olevat hääle andnud, aga see tõend ei ole ka piisav, see on nagu kuva tõmmis põhimõtteliselt. Et oleks vaja paremini tõendada. Ja seda tõendust pakub siis ka samuti meie e-hääletuse protokoll, mis võimaldab siis valimist ajal oma hääled alla laadida. Et mina siis laadisingi oma hääli siin alla, et siin on need näha. Ja see alla laadimine on kõige lihtsam siis teha selle häälekontrolli põhjal, mida siis saab teha selle QR-koodi alusel, mida valijarakendus näitab oma hääle siis kohale jõudmise kontrolliks. Et selle konkreetse hääle puhul siis see QR-kood näeb välja selline. Ma tegin sellest pilti valimist ajal ja selle sees on siis on hääle identifikaator ja siis hääle krüptimise võti. Ja selle hääle krüptimise võtmega saab selle hääle krüptida, aga saab ka hääle dekrüpteerida. Ja seda ma siis tegingi ja ma näitan, kuidas see käib ja kuna ametlik see häälekontrolli rakendus seda ei võimalda, siis ma kirjutasin oma häälekontrolli rakenduse, mis siis võimaldab neid hääli allalaadida, nagu siin on näha neid hulgem, ja siis neid ka dekrüpteerida ja mitte ainult siis valimiste ajal või 30 minuti jooksul pärast hääle andmist, vaid ka siis noh, praegu pärast valimisi pikka aega. Et see siis näeb välja niimoodi. Oh, nii. Siin on meil siis näha, et siin on olemas see ajatempel, mis on umbes sama, mis see seal selles logis oli. Ta on nüüd erinev natukene, sest et mina andsin selle oma esimese allkirja varem, kui see seal jõudis süsteemis registreeritud, aga kahtlemata jääb see selle autentimise ja selle allkirjastamise vahele. Siin on näha siis kriptogramm ja siin all on siis see sama kriptogramm lahti kriptitud kujul, mis siis väljendab seda, et ma olen tõepoolest annud siis hääle sellele härrasmehele. Ja nüüd loomulikult teib küsimus, et kas see
kas see nüüd hea tõend või mitte, et minu see tarkvara, millega ma seda tegin, selle lahti krüptimist, et see on internetis kõigile saadavad, kõik võib proovida, siin on ka olemas näidis andmed juures ja seda saab käivitada, et võite kontrollida, kas see on tõsi või mitte. Ja kui sellest ei piisa, siis on veel loomulikult ka nüüd täiendavad tõendid, mis on siis, et saab vaadata selle hääle, siis seda digikonteinerit, et selle hääle identifikaator on näha siin. Ja kuna ma need hääle kõik salvestasin, siis saab vaadata seda hääle konteinerit ja selle digialgirja. Et see konteiner oli siis G49 ja nii edasi, et see on siin. Digidoc kliendiga saab vaadata seda konteineri sisu ja näha, et see on tõepoolest, et see on hääl, mis on siis algirjastatud Märt Põdra poolt 2017. Ainuke asja, et siin on kirjas, et algiri ei kehti. Ja see nüüd tuleneb sellest, et e-hääletuse puhul käib see algirjastamine natuke veidralt. Et algiri antakse tegelikult seda sertifikaadi kehtivust kontrollimata ja seda kehtivust kontrollitakse pärast serveri poolt. Ja see lisatakse siis häälele selle serveri vastuse sees. Et see on siis siin all, et see vastus on mul siin salvestatud, siin on ka kirjas siis selle hääle dekrüpteerimise võitja ajatempel, et see on kõik, mis on siis serverist tulnud info. Ja kui me nüüd siis tahame usaldada seda serverit või seda meie valimissüsteemi, siis sellise usalduse taseme juures on siis see maksimaalne tõend, mis on võimalik saada siis e-hääle kohta, et kellele ma seda andsin. Et see on digiallkirjastatud, lahti krüpteeritud e-hääl, et täpselt samamoodi loeb neid hääli siis ka see ametlik häälte lugemise rakendus. Et ei ole paremat ja tõsikindlemat tõendid selle kohta, et kelle poolt ma andsin oma e-hääle kui see, mida ma siin praegu näitasin. Sama kindel tõend on ka siis häälte lugejal. Ja võibolla siin jääb puudu üks asi. Et üks asi, mis jääb puudu, on see, et alati on ju küsimus, et aga äkki ma hääletasin paperil üle. Ja selle vastu on ka lihtne nii-öelda ravi, mida pakub jälle valimisteenistus ise. Ja valimisteenistusse saab teha päringu oma isiku andmete kohta, ehk siis oma hääle kohta, et mis mulle hääl läks lugemisele, et kas seekord siis loeti minu e-hääl või loeti paberi sedelil hääl. Mina tegin sellise päringu valimisteenistusele ja ma sain sealt vastuse. Ja vastuse sisu on siis antud juhul selline, et Märt Põder lalala hääletas elektrooniliselt, aga ma sain vastus ainult 2019. aasta kohta, sest et ma saan aru, et selle aasta kohta ei ole veel hääletus tulemuse kindlasti tehtud lõplikult, mis tõttu nad ei ole mulle saanud veel selle aasta vastust anda. Aga ma tegin neile päringu, ma tegelikult isegi vaidlustasin selle andmekaitses, et nad ei annu mulle seda kohe, aga ma saan aru, et neil tõesti seda vist veel ei ole. Et ma siis ootan seda, kuna ma saan selle aasta kohta saan need andmed, mis ma saan teile lõplikult tõendada, kelle poolt ma andsin e-hääle selle aastal. Ja nüüd on siin võibolla veel üks väike aga. Et kuigi siin nüüd on kirjas ekraanil, et see on minu kõige viimane hääl ja edasi, siis tegelikult oli minu logi pikem. Minu logi oli selline. Minu logis on siis nüüd veel lisaks hulk pöördumisi ja selgub, et minu viimane see antud hääl on tegelikult hoopis 4. märtsil kell 2013, mis on siis, on siis kui e-hääletamine juba lõppenud oli. Ja tegelikult miks ei saa siis nüüd valimiskomisjon mulle anda vastus selle kohta, kas ma e-hääletasin või mitte, on see, et meil on veel lahendamata vaidlus, et missugus minu e-hääl tuleb siis nüüd ikkagi lugeda. Kas seda, mis on antud siis pärast hääletamise lõppu, mis on siin näha, seda, mis on antud viimase hetkel ja või siis veel mõnda varasemalt, sest et ma andsin oma hääle ise tehtud valijarakendusega. Ja selle tulemusel siis võeti vastu küll minu need häälekonteinerid, aga ei ole aru saada, kas neid loeti õigesti kokku, sest et seadus määratleb kokku lugemist ühtemoodi, aga e-häälte siis kokku lugemise tarkvara on leiutanud oma protseduuri, mis natuke sellest erineb. Ja mina siis valimiskomissioniga vaidlesin selle üle ja vaidlusi jõudnud siis positiivse tulemuseni, mis tõttu ma siis tegin kaebusega riigikohtusse, kus ma siis palusin, et minu e-hääl
loetaks kokku siis vastavalt seadusele ja mitte lähtuvalt siis selle e-hääletuse tarkvara omavolist. Et nüüd jah, et mis nüüd siis üldse edasi saab, et siin on toimunud ka muid asju, eks ole, et advokaadi härra Paul Keres on siis vaidlustanud e-hääletuse tervikuna, ehk siis nõudnud 312 181 e-häälet ühistamist. Siis on teinud Sulev Švilponis oma valimiskaebuse, mis on samuti riigikohtusse edastatud, kus ta nõuab siis kolme täiendava e-hääle ülelugemist, mille siis valimiskomisjon seaduse vastaselt eemaldas häälte sellest kastist põhimõtteliselt siis. Ja mina omakorda olen ka nõudnud ühe täiendava e-hääle lugemist, mis siis on jäänud lugemata samuti siis ütleme tarkvara vea tõttu. Et kas siis tühistatakse nüüd siis palju e-hääli või loetakse mõne veel, et seda me ei tea. Ja ilmselt see tõde on siin nüüd siis kusagil vahepeal, aga kahtlemata on selle aasta e-hääletus läbi aegade üks põnevamaid ja selle raames on tekinud esimest korda tõepoolest teatud sisuline debatt, et mis selle e-hääletusega on ja kuidas see peaks käima ja mis sellest edasi saab. Ja mina igal juhul ei võta väga tugevat seisukohta, et kas nüüd see meie praegune protokoll on nüüd väga hea või väga halb, et hääletamise salajasuse põhimõttele ta kindlasti nii-öelda tavapärases tähenduses ei vasta, aga kahtlemata on huvitav nende kriptogrammidega ja asjadega mängida ja mis selle nüüd edasine saatus on, et seda lihtsalt näitab aeg. Aitäh!